Ütükehenin efirge hukilingi gektarı kaydağıları biharan Allah gektar biri. Bugün studiyağa Sakarya Sükretin Bayga Dolga onna Sirge Sığan Ministerstvetin Sirge Sığan'a Departamentin Salayacıta Anastasiya Nikolaeva ılcıttır. Bugün biri bitin ıytılarga horu bıhtan oğurdubut okurduk bihigi biri biti ergektar biri ekiyer ıytılarga onna anal sayka taksar ıytılarga toktuğbut. Ağası efirgülü libet onun hegemiye gündük öreçüler kıtlığa kadın şöp. Anastasiya Vasilyevna çeyge skurduk bastan tuhan naqsı paralarga toqtuqqa saha serin uluq toqturuttan gektarga töl baqsay bolni kildi bugünge. Bugünge Opsay Respublikar dütten 16 tanca üstü zağını sayapka kinen sıdır. Onna tanchattan taqsa doğavar tühersilinne on registrasiya astı. Сөп, онтон же атын регионнардан кирер заявленияларга ка токтоокка тенде төөл багай. Эти көрөчүлөр биле самгалабыттар курдук. Аннан келилер да бетер. Айбыня. Сөп, үзе тапка 3-6-19 саякка кирбек боллагана. Атын региондардан, атын региондук доктордон баары 3-6-11 саякка кирен сытар. Онтон сүрбетчеде граждандар бәлере төптөрү ыңыранылбыттар хаяпкаларын. Ол курдук сүстөрдөн бир саяпкача кирен сытар деп кахып. Онтон буллана онча договор белемлене хенжер. Онна ата биле сүрбе үлөкүнүн устата блинданы көрүлүүгө хенжерлар. Очоны бир да договор сүтү эсилдели. Эсилдели. Баасты көдүрүн эле тиханды улустар көрдү келбе хаяпка кирбитин. Тэ бу Уркуттан курдук хем бир мехаластар. Баста көнгө хеҗеллери бит жүрдөн тоса япка килбит. Хаңаластар Гаджакуска гөрбели, мирне гөөнүс. Муну курдугун тоналар төйөн хере битти. Опсай сүлбе бир улуска киренсиздер. Аха. Докторун хаяпкаларын төттөрө лачылар ме баалар бит. Төттөрө лачылар баалар ол курдук сүлбе хаяпканы төттөрө алган албыттыра. Төттөрө. Онна сылын соргун этер боллахана үксүнчө ыйбаттар. Ол гана мара ыйар боллахтарына да ача дилдер, сынялаң сере дилдер, онна же туттарга, чагына же туттарга ден ыйылды бут саллахтар. Сөп, бүгүнде радиога гектар бириге кебе айттен эри хертилер. Сирил бут жоңу бести бирганна кредит көрүлөрү үчөпчө тилектен, ол күрдүк тоодан айттылар. Ол күрдүк итинне үлө бара турар. Биги республикадан Талмас Арген банк ите проект кытары бетин саяпкатын ыппыта. Окурду кети саяпкалары фонд развития Дальнего Востока и Байкальского региона ден фонда көрөр. Оны биле баандар саяпкаларын көрөн баран тыгырыктагы хатчалары. Очоны бирген ставкадан тон тутуктак болар. Олады бирген 5 бирген нактен этер эрде булады. Пока эрде. Олады онун пока була элеге бит. Же пропискам сок болганы сирилер кыктакпын деген айталар. Лыққы сөп, ол гынан баран основной условиеда Российской Федерация гражданина болады. Оны прописка барын соғын көрбеттір. Российская Федерация гражданинара болықтақ. Олады Российской Федерация гражданина ден паспордақ болымданы. Паспордақ болықтықына лыққы сөп сүрі жастығын. Үлбіт гектар бар мәдір мағы кәрдеқпін сөп туды? Кәрдеқпі сөп, ол гынан баран мағы бартын кәрдер әме бабылылар. Опсайнын те ойыру туттарга онда барайек оңылдоктах, ол барайек туспа постановленияна, Российская Федерация постановленияна уже олықтым мұта. Онда әлбақпай документалар олықтах. Ол туспа бәрәдік тағыме. Бит дилен олар ордукту, бөл оғынан дуден әме айталар ебді. Отон не хас бидди заявител хас бидди кеги бәйті білер болады. Тоқ сылықтан сылық сұрыптақ ұлырыттан әме Ол күрді қолыбыра оттур қадуғаған адайыр болдақтыны біле еңген сир участарын еңген кенетәрі әлбақ болынылар ұрдық болады. Әбетер де тұттар ғайынылар болдақтарына сүрбеттен тақса кеге қолыбыра сүрбе километрдәк нехленеләк бұнтан сүрбе километрдәк сірге ғатар болдағына. Оча государства социальный, транспортный, инфраструктуратын оғырын беріқтәк қолыбыра бір үшіге еңе ғатар Онто холобра бир ел кече икки олак болунар. Ону кайдар мандык арксыктарын хепту агата бир отун кытта тегирге ете бир отун кытта. Арксыктарын сеп аха. Ол ого атыттан холобра законный представител заявка берер булады. Бир отуттан ете берер, бир отуттан агата берер. Онда 2 гектар болун таксар. Сеп бияка көрөчү бит кыттыр. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте.
Мен бул вопростордун ковробу сирим бир хиддак менен ухар им болгонун кайдак аңаттан азыр хиддил кунатты. Чеп мактан. Хеп договор тухарсе элек болла хытна, а кастаны хытын сөп. Энне аннулировать тен кнопка бар, эти системе абайтегер. Договор тухарсе элек китне рейте аннулировать тен кнопка на баттыгыт. Эскетин тухарсен кебесе болла хытна бу хакон бұхытнан бу сербиддере берілер, олата эхе барапкытын жа тухам бұкыт тен болар. Олин сатана кастама кыт. Ол ехен эти системаға арас слойдары холбан көрекка хэп, ол күрдік рельеф, эбетер касма снимак. Ол слойын қолбаңғыт әрдеттен тя қайы қыдын, бұхарны қыдын сөйіп қайдақ бұғылақ сірге бұ участок сұтарын. Мен оны араға бұл жәйір бен хиддақ бұны сөйларым болу дегенің үйдеміне. Биддер алалар бітті? Биддер алан, доғары биддері түхірсан. Өз ас тұқары кейі биддер алар. Үшінді көрім баран алығы қынады. Үшінді көрім баран алығы қынады. Гектар, бұн атында үйдіптен сылдер табарыс бар бәл Бо атында үйді ен, біле атында үйді гражданина болады? Олата Российская Федерация гражданина болатақ болады. Олата бұлғучы ба бұллар, біләқтәммет, атыламмат, атын дөйдіттен сылдар жаңға. Бұл қолбұры контролланар болар, отчауына бандық договардар, регистрация аспаттар. Ухай, бабын кенгетер сылаттан дейм тағығар ұлық пұн сөпті өде? Отан ухайба тағығар месте бар бұла лыға сөпе олады бақонынан. Гектар қайдақ туғаныларын кем контролы ұры дейбдір? Гектар туғаныларын әте сақонға үйлі әджар. Бір сыл болан баран талбыт сылғын біле уведомление береған. Ол көніктен үш сыл ұстата декларация тұттарық тақын. Бұ мен участок пын, маннық сылла қылбытым, онда бұ туғаны сылдабынден. Үш сыл ұстата да үш сыл болан бар? Үш сыл болан баран. Үш сыл болан баран декларация береған. Өскөтін ол декларацияны бербәтәққіні, туғанына контролыр органлар, контрол үләтін ұталар. Онтан өскөтін кенлер контрол үләтін түмігінен жәб участок тұттылы бат, кен бағардақтарына участок бүлжанында сөп. Сөп, мен гектар бұн атылыр бір аптақ бұнды өйені іпіт бірге? Гектар ғын, бұ 5 сыл ұстата босқа туғаны біреметігер атылыр күх соқ, тоғы етер кене бұ сирен жағайбат туғанар әрі. Босқа туғанар әрі. Онтан 5 сыл ағым баран бас білетер оңысты бұт болағаны жәкене атылығын сөп. Сөп, өсөйден кәлелер. Алло? Алло. Истебет? Алло. Алло, истебет? Алло, горнай ғана? Береллер де бейгана. Береллер? Горнай ұғыға бейгана береллер де. Береллер, береллер. Бітті дейді дейді. Аха, горнай ғаме береллер. Саға гектарын қаған берін барықтарай дебіттір? Әді саға гектарын туғынан бігі әлбақты кәсіп бітті білі радияға дағыны, манда дағыны кәлі әлжан. Ол күрді саға гектары дейін әті бірайек ата хөп. Қастағыны қардыттан тұрар дейін қойап, әті бірайек. Әнде болағын аң бастатын тұран олықтақ администрациялар іспейік оңыралылар. Бұ бірайекка күттіған бағалақтыр Ол спектрін бігі министерсі өтері талылар, тұқай сөйті министерсі өтері талылар, онына мен предпринимательство өталылар, әте өз министерсі өтен барандар. Аны бігі министерсі өт өңөтеден қатшылағы әте сер үчастығын межываниетін оғырын берер, республика сотығыр. Онында болағына мен селхоз тұқай сөйті министерсі өте Бұ участниктарға әте арас грандары, конкурстары үтірде, начинающие фермерді болылар, субсидиялары ген. Отчығында бұ участник бұ проектка кене қапсығып болылағына құлыра дополнительне бал көрін. Әме арас өңіні қайын сөп, конкурс қайын сөп, құлыра бұ кеген. Министерство предпринимательства бәтіне түттен әме не күлені үтір, әте арас конкурстарға күттандар қайықтарын сөп. Онтон болылағына Оны тағынан, бұ әте бірайек қа керісі бәккері атын әте Сақа Республикатын кодексі тұғар олы ғоран. Әме босқа тұғаныға алты ғылға сереме ұлық қосөп. Только бұ Икутская гектар ға керісі бәт бірайек қа. Тұғынан де. Тұғынан. Әп, бейі қамер, ең кәлелер, алу? Алу, істебет? Алу, дұрау. Дұрау ба? Тататын Чугасталық қытын сөп, нәлі-нәлі-ақ бұнды әйгерілі қытын сөп. Әте картаға керін көрін федеральный информационный система карта тұғыр. Сирейінен ұрхүйдамы болағына саяпқа сатан кейлбет системен өңі.
маганынан көстө хатар сирге ханнык бар сирге баягат уруйду окутун сөп. Участок кытканы сатын. Картага сирбин көрбүтү мерери куттанан ылбат. Ылбатым куталаа бадыраанна сир болуу ден. Итеп битим курдук картага управление слоями ден кнопка бар. О кнопканан булганы рельеф эбетер эти космическая съемка картаскаларын эн кылбокко сөп. Onun kalban kartak sildeten bile kimi hep kalbura reliyeva kaydagan u har bar do soğ do seriden. Onda bile tut bilein kalbura te sarah ulustarga kosmosiyom kalara barstoy soğ kaçtıvalar. Onda bollana bile kabar kosmosiyom miktarı bartan te rosreyestirga yapıpıt. Bu sulga o kosmosiyom miktarı aktualizir dürle varıktağ. Sep öse bir zonu gülüyor. Alo? Алло, Истебит? Алло. Ага, Истебит. Алло. Здравствуйте. Здорово. Погрохайте. Угу. Владимир Абдин. Мне мана вопрос так. А ты не регион там был Россия и Гиттен? Сейчас бах заявка Гидда. Туакка ты гектарга. Угу. Это передача сахалана терапии. Курдук сюз алтуан бир заявка кирен сатар. Онтон бүгүнкү күнгө 104-дөн бири көрүлөдөр. Сүрбетин граждандар бэлере ылбыттар, атан өлүрүй дабыттар. Окурдук 104-дөн бири көрүлөдөр. Онна 104-дөн бирден ончатыгар договор оңолдолдор. Онна хаңала сулугар хүбэ аяпка келбити. Хаңала сулугар аяка. Участоктор быт сыста сытар болан кирер такса солга сир калбатак, манын түгүнгө кайда баарсы бут эгебитир. Инне гражданская да кодекска бар, сир кодекса тырдагына бар, сервитут ден өндөбүл барсеп, сервитут ден олата атын ке участогунан тоганы кысептен. Бен участоккар ахыргар. Тебе ке сервитут тунана гыски бири кепсетер болду, тойда хабирем хепитан калды. Аха, сарсын эхе ага сан күнө болот. Хассын бехе ага сан күнө болот. Ол курдук жаны күйтебит, беге хассырда тогостан ке ал тагадылы, беге адрес бат амоса пулсатан аксыз нөмерде акчете, 300-300 кабинетка 300 тәскә күйтебит бар гыдан. Же беге сервитут тугынан онна үсәдатын итыларга аныгыз ке бери хөрү докпут. Берине койтан холбабыттар НБК онлайн кирен көрө котын түсеп, келер сериде күрсө кадери.